Tere õhtust! Esmaspäev, 30. oktoober, eetris Tallinna uudised. Meriväljal hakkas sõitma koolibuss, mis hommikuti lapsed kooli toob ja õhtuti jälle tagasi koju viib. Need lapsed, kelle vanemad siia maani sealt Mähe ja Padriku kandist neid autodega tõid, kindlasti ei too neid lapsi sellel ajal, kui buss käib. Ja selle võrra on meie kooli vaja ümbrus palju turvalisem. Kui tahtmine on suur, võib ka pisik Eesti saada tuumariigiks. Rahvusvaheline aatomiagentuur käis Eestit hindamas. Pirita lapsi viib juba teist aastat Meriväljal koolibuss. Tänu sellele on õppeasutuse ümbruse kitsad tänavad muutunud tunduvalt turvalisemaks ning autovabamaks. Hommikuti teeb Mähe Padriku piirkonnas Meriväljal koolibuss paar ringi peatudes 12. asukohas. Praegu veel nii palju sõiteid ei ole, kuna suur osa lapsi tuleb kooli rattaga, ent mullune kogemus näitab, et lume tulles on koolibussid täis. Eelmine aasta oli pilootprojekt, sellel aastal nüüd jätkame. Koostöös siis Meriväljal kooli ja Pirita linnaosavalitsusega lapsevanemad ja lapsed on väga rahul. Soojal ajal meie õpilased käivad ratastega, nagu te näete, et meil on terve õu rattaid täis. Aga siis esimese jää ja lumega on siis suur rõõm, et lapsed saavad käia koolibussiga. Hommikuti tuleb kooli siis kokku 3 bussi ja pärast tunde siis erinevatel kellaaegadel bussid viivad lapsed tagasi Mähe ja Pärnamäe piirkonda. Meriväljal lastele on koolibuss vägagi suureks abiks, kuna ühistranspordi ühendus kooliga on küllaltki piiratud või puudub üldse. Otse Meriväljal kooli juurde ei tule mitte ühtegi liinibussi, et siit eemal vist 1 kilomeetri kaugusel on üks peatus ja mere ääres on teine, aga Mähe piirkonna lastel on väga raske ja Padriku piirkonna lastel on siia jõuda, sellepärast see koolibuss on siis kõikidele suur lemmik, kes sealt kandist tulevad. Kas sa olete märganud, et ka vähem on hakatud niimoodi autodega siia ukse ette sõitma? Jaa, kindlasti, sest need lapsed, kelle vanemad siia maani sealt Mähe ja Padriku kandist neid autodega tõid, kindlasti ei too neid lapsi sellel ajal, kui buss käib. Ja selle võrra on meie kooli vaja ümbrus palju turvalisem. Bussijuht Kalle sõidutas lapsiga mullu. Noorte reisijate kohta on mehel vaid häid sõnu öelda. Lapsed on visakad, tervitavad hommikul ja õhtul ja taaga. Kell 12 hakkab buss jälle Meriväljal kooli juurest lapsi koju tagasi sõidutama, tehes vastavalt tundide lõppemise kellaaegadele piirkonnas mitu ringi. Tuumajaama arendav Fermi Energia plaanib taotleda valitsuselt eri planeeringu algatamist ning küsib Lüganuse vallalt luba, et pakkuda 9 võimalikuks jaama asukohaks Aidu Liiva küla piirkond. Rahvusvahelise aatomienergia agentuuri ekspertid aga ootavad nüüd Vabariigi valitsuselt raportit käesoleva aasta lõpuks, et kuidas ja kas saaks tuumajaama ehitusega edasi liikuda. Kuidas te suhtuksite sellesse, et Eestis oleks oma tuumajaam? Oi, see on väga raske küsimus. Kui midagi juhtub, vaata, siis on jama, siis Eestit enam ei ole lihtsalt, selles on asi. Et muidugi odav energia, aga kui midagi juhtub? Enne tuleb selle IAEA raporti ja siis ka riigi enda töörühma raporti alusel riigikogul jõuda seisukohale, et kas tuumaenergia on see viis, kuidas me 2035. aastaks suudame põlekivi asendada ilma süsinikheitmeta energialiigiga, mis tagab meile iga ilmaga ka nüüd talvel tegelikult piisava elektri meie kodudele, autodele, soojapumpadele ja tööstustele või on mingisugused muud lahendused, mis on soodsamad ja tegelikult elluviidavad. Riik valis tuumajaama võimaliku asukohana välja 15 kohta, neist 2 Toila ja Kunda piirkond kattuvad tuumaenergeetikat arendava Fermi Energia valikuga. Rahvusvahelise aatomienergia agentuuri esindajad lõpetasid Eestis ekspertmissiooni, et hinnata Eesti valmisolekud tuumaenergia kasutusele võtuks ja leidsid, et Eesti saab jätkata teed tuumaenergia kasutusele võtmiseks. Kasutegur tuumajaama puhul nagu ka siin meie naaberriikides Soomes Rootsis on kindlasti selline energiaportfelli mitmekesistamine. Meil on erinevad energialiigid, meil on ka tänu sellele energiajulgolek, et see on siis peamine põhjus, miks siis kaalutakse. Plus tuumaenergia on väga madala siis kliimamõjuga ja see on ka meie vaatest kindlasti oluline aspekt. Eesti peab nüüd valmis saama põhjaliku lõpparuande, mis toetaks otsust tuumaenergia programmi kohta. Seal hulgas selgete tähtaegadega järgmisteks sammudeks.
Seejärel saab Riigikogu langetada otsuse, kas tuumaenergial on Eestis tulevikku. Aga milline reaktori tüüp? Ainult see, mis tegelikult ennast tõestanud on. Ja selle oleme ka välja valinud eelmise aasta lõpus protsessis, et see, mis läheb, on Kanadas lõplikus loa menetluses ja eeldatavasti järgmisel aastal samal ajal juba on ehitusloa saanud ja ehituses on. Selleks ajaks, kui meie nagu ehitusloa menetlust teeme, oleks see reaktoritüüp juba tegelikult töös. Ja selles mõttes on see ainukene selline väike reaktor, mis on käega katsutav ja usutavalt on olemas ja selle me ka eelmine aasta välja valisime. Põnevaim ajalooga tööstus asum Kalamaja kutsub pimedalgi ajal piirkonda avastama. Ekskursioonil saab näha, kuidas valmib rahvusvahelise brändina tuntud Estonia Deep Clover. Kalamaja muuseumi suvine ekskursioonide sari siinseid tänavaid pidi, kogus arvukalt külastajaid ning osutus populaarseks. Paljudele oli avastus, kui palju tööstusettevõtteid siin omal ajal tegutses. Väga paljusid väiksemaid tehaseid ei teata. Ja siin samas me seisame täna Estonia Klaveri vabriku ees. Sedagi Kalamaja inimesed ei tea, et siin nii-öelda selliseid asju keset Kalamaja toodetakse. Klaveri vabrik riputas siia ilusti sildi välja. Aga see varastati järgmine päev ära ja siis nad otsustasid, et nad ei pane enam rohkem silte. 130 aastat tagasi pandi siin Kalamajas alus Ernst Hiisi klaveri vabrikule. 1950. aastast algas aga Estonia tiibklaverite tootmine ja need on maailmakuulsad, üks Eesti brändidest. Sügistalvised muuseumitunnid toovad kaasa loengute sarja, mis on suviste ekskursioonide käigus nähtu kinnistamine. Esimene ei ole päris isegi loeng, vaid Estonia Klaveri vabrik kutsub meid külla. Ehk siis toimub ekskursioon Estonia Klaveri vabrikusse, mis on väga tore. Klaveri vabrikus eestnägemiseks ja oma silmaga kaemiseks, kuidas üks eksportklaver valmib, tuleb huvilistel kiirustada. Novembri algul toimuva ekskursiooni kohtade arv on piiratud. Tõesti tuleb soetada pilet, sest klaveri vabrik on väga selline peen koht. Siia palju rahvast ei võetagi. Nii et see on selline väga eksklusiivne ekskursioon. Nüüd kohe, kui see klipp lõpeb, palun piletit ostma Tallinna Linnamuuseumi kodulehel. Ajaloovilised leiavad infot loengute ning esinejate kohta Kalamaja muuseumi kodulehelt. Tallinna keskkonna ja kommunaalamet andis kasutusloa spordi- ja mänguvahenditele, mis rajati Tondiraba Kadrioru kergliikluste ehituse käigus. Uus 1,1 kilomeetri pikkune teelõik kulgeb enamasti paralleelselt Liikuri tänavaga, mida ümbritseb Lasnamäe rohekoridor. Tulevikus saab see olema oluline osa linnaruumist. See loob rohelise teekonna Kadriorust kuni linna idapiirini, kus jalakäijate ja jalgratturite liiklemisruumid on eraldatud. Jalgtee rajati sillutis kivist kattega ning jalgrattatee sai asfalt katte. Jooksuharrastajate jaoks rajati jalgtee äärde koorepurust kattega jooksurada. Kergliikluste äärde rajati pinkide ja prügikastidega varustatud puhkamistaskud ning jalgratturite tarbeks paigaldati teelõigule rattapump, 2 rattahoolduspukki ning 12 rattahoidjat. Lisaks on teekonna äärde istutatud rohkesti puhid ja loodud erinevaid haljasalasid. Projekt läks maksma 2,1 miljonit eurot. 20 Tallinna kooli osaleb projekti Sport Kooli, et tutvustada esimeste klasside õpilastele uusi ja huvitajaid spordialased ning parandada ka koolilaste liikumisharjumusi. Näiteks saavad õpilased kaasa lüüa jalgpalli, tennise või capoeira trennis. Selliste lõunamaiste rütmide saatel kulgeb capoeira treeningtund sportkooli projekti raames esimese klassi õpilastele Tallinna Laagna gümnaasiumis. Üldiselt öeldes see on Brasiilia võitluskunst, aga see koosneb väga paljudest erinevatest osadest, nagu muusika, muusikapillid, akrobaatika, võitluskunst iseenesest. See on nii hea nii tervise poolest kui ka vaimselt. Teada on, et meie koolilapsed liiguvad vähe ning ka Tallinn teeb omalt poolt sammusid, et laste liikumusharjumusi ja huvispordi vastu suurendada. Seda eesmärki täidab ka sportkooli projekt. Sel aastal toimuvad sportkooli projekti treeningud 20 Tallinna koolis ja need on täiendavalt lisaks tavapärasele kehalise kasvatuse tunnile.
Sellepärast me alustamegi esimese klassi lastes, et nende see siirus ja tahe ja see hakkama saamine, et just nendest alustada seda, et nad viiksid selle spordipisiku koju oma vanematele ja et nad jätkaksid selle spordipisikuga. Ja selle projekti eesmärk ongi lastele siis tutvustada erinevaid spordialasid, et nad leiaksid selle oma, mis nendele nagu kõige paremini sobib. Erilisemad ja kõige populaarsemad on ikka meie need pallimängud, jalgpall, korvpall, võrkpall, aga nagu juba mainisite, et me tahame tuua sisse ka neid mitte olümpiaspordialasid kapoeirat, et näidata lastele, et meie spordimaastik on mitmekülg. Õpilased ise on pisut teistmoodi treeninguga igati rahul. Teile meeldib siin tunnis? Jaa! Väga! Väga! Siin on nii meeldib! Siin on väga. Tore! Ja. See on väga hea tund! Oktoober oli varjupaikade MTÜs musta kassi kuu ning see on osutunud üle ootuste edukaks. Üle Eesti sai koju veidi enam kui 50 ning Tallinnas 16 musta ja mustavalget kassi. Lisaks aga toimus ka musta kassi kuu kunstioksjon, millega teeniti kiisude tarvis üpris maagiline summaraha. Musta kassi kuud peetakse varjupaikade MTÜs juba 10. aastat ning tänu sellele kampaaniale on eestlaste seas ebausk just kui mustad kassid tooksid halba õnne vähenema hakanud. Mustadele kassidele on läbi aastate tekkinud lausa oma fänklubi. Tänavu korraldati aga esmakordselt ka musta kassi kuu kunstioksjon. Kõige nii-öelda hinnalisem teos, mis on siis Epp-Maria Kokkamäe teos nimega Ingel armastab sind. Et siin on siis hästi ilusti näha, et on... Must kass siis koos Ingliga, et Epp-Maria on ise ka hästi suur loomasõber, et tal on alati olnud loomi endal, nii et kui me siis tema poole pöördusime, siis ta oli kohe valmis meie oksjonil panustama. Epp-Maria Kokkamägi maali lõpp hinnaks osutus 2250 eurot. Kokku teeniti oksjoniga kassidele aga koguni 4999 eurot. Albert Kulki teos on Must kass sügis hallis, et selline väga huvitav ja omapärane ja väga äge teos. Ilmar Kruusame siis talvemaastik musta kassiga, et ka selline väga vahva teos ja eriti äge on see minu arust seletatud, et need värvid on selline sinimustvalge. See joonistus siis, mille on teinud Sirli Hein, nimega siis vanaisa juures, et ongi hästi tore, et need kassid ongi siis siin meie juures viibinud, et kui kunstnik neid siis joonistas, siis nad olidki meie hoolealused ja nüüdseks on nad juba läinud uutesse kodudesse. Kasside varjupaigast võtmine on aga üldse väga populaarseks muutunud. Igapäevaselt saadetakse mõni varjupaiga kiisu koju. Et tegelikult talv on tulemas ja kahjuks ikkagi leidub ka neid inimesi, kes jätavad oma kassi või kassipoja kuskile laokile, et on see siis lihtsalt mõne naabri ukse taha või lausa metsa. Et mis oleks varjupaiga üleskutse siin kohal inimestele? Kindlasti tahaks inimestele südamele panna, et kui on... mingisugune tekinud mingisugune põhjus, et miks peab oma kassist loobuma, et siis kindlasti seda mitte teha niimoodi, et visata seda kuskile tänavale või panna või viia ta kuskile metsa, kust keegi teda nagu ei leia. Ta alati tasub pöörduda varjupaiga poole või mõne loomakaitseorganisatsiooni poole. Kõigile Tallinna kassiomanikele paneb Anni Anette aga südamele, et kassi ei tohiks omapäi tänavale hulkuma lasta, kuna seal varitsevad mitmesugused ohud. Kindlasti tuleks oma loom ka kiibistada. Transpordiameti hinnangul ei ole ilmad enam suverehvidega sõitmiseks sobilikud. Vaatame üle lähipäevade ilmaprognoosi. Eeloleval ööl on pilves selgimistega ilm või peidi sadada, on udu ja jäidet. Õhutemperatuur jääb -1 ja -2 kraadi vahele. Homme päeval on pilves ilm, aegajalt sajab vähest vihma, on udu. Pärast lõunal jõuab lõuna poolt uus vihmasajuala. Soojakraade tuleb 4-7. Kolmapäeväöösel on ilm pilves, sajab vihma. Hommikuks suurem sadu lakkab. Sooja tuleb 4-6 kraadi. Kolmapäeval on ilm pilves, ajuti sajab vihma. Õhtupoole pilved ja sadu hõrenevad. Sooja tuleb 5-7 kraadi. Neljapäeväöösel on pilves selgimistega ilm. Võib sadada vihma ja lörtsi ja õhutemperatuur jääb 2-4+ kraadi vahele. Neljapäeval on pilves selgimistega ilm. Võib sadada vihma ja lörtsi ja sooja tuleb 2-4 kraadi. Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul kell 18:15. Ilusat õhtut!